le chagrin. Cette douleur du cœur, cette douleur qui traverse ton corps, qui colonise ton âme et qui piétine tes espoirs. En mettant le feu à ton amour, c'est tes rêves qui sont partis en fumée. T'as demandé de l'amour sincère, et on ne t'a donné que du chagrin. À ce chagrin se rajoute la solitude, parce que t'as l'impression d'avoir le cœur isolé. T'es comme au beau milieu de l'océan, loin, loin, très loin de l'amour. De l'amour véritable. De cet amour où l'on sourit l'un pour l'autre, où l'on se fait rire l'un l'autre, où l'on se nourrit l'un l'autre, où l'on donne tout pour l'autre, où l'on se sacrifierait pour l'autre. Parce que l'amour véritable, c'est s'aimer l'un l'autre. Mais toi, quand tu regardes autour de toi, t'as l'impression que l'amour t'a rayé de son monde, qu'il t'a sacrifié de ses projets. Pourtant toi, t'y croyais. Toi, t'as tout donné, t'as tant donné. Donné, donné et encore donné. Mais t'as jamais rien reçu en retour. Tu souffres. Tu souffres seul. Seul dans le désert des cœurs brisés. Chaque jour, chaque minute, chaque instant te rappelle que t'es seul au monde. Tu te sens vide. Et en même temps, t'es rempli. Rempli de douleur. Elle t'entoure. Elle te submerge de mauvaises pensées. T'arrives pas à la faire taire. Elle est trop lourde à porter pour ton cœur. Elle est difficile à cacher, car elle se lit dans ton regard. Ton regard, la fenêtre de ton âme. De ton âme malade, à cause de ce coup de poignard de la vie, qui s'est enfoncé dans le dos de ton cœur. T'arrives pas à l'enlever. Alors tu vis avec. Tu vis avec cette impression d'être stupide. Stupide d'avoir cru en l'amour. Stupide de t'être investi. Stupide d'avoir tant donné. Stupide d'avoir juste été honnête. Parce qu'on t'a pas aimé à ta juste valeur. Parce que ce que le monde appelle amour, pour toi, n'est qu'une illusion. Pourtant, ce n'est pas une illusion. L'amour existe. L'amour, c'est une même graine qui est plantée dans le cœur de deux êtres. Deux êtres qui s'aiment mutuellement. Et si ton cœur n'a pas fleuri, c'est que votre amour n'allait que dans un sens. Dans le sens de celui qui aime sans être aimé. Et crois-moi, tu mérites d'être aimé en retour. Alors ne perds pas espoir en l'amour. Car même après la mort, l'amour vit toujours. Il est comme une flamme qui ne s'éteint jamais. C'est normal de ressentir l'essence de la tristesse qui traverse ton corps. Mais tu dois apprendre à éduquer ton amour. Tu dois apprendre à aimer. Apprendre à aimer, c'est accepter qu'il y aura des douleurs.
Apprendre à aimer, c'est partager, sans rien attendre en retour. Apprendre à aimer, c'est savoir pardonner, à soi-même et aux autres. Oublie ce passé qui te fige dans le présent. Pense plutôt à ton avenir. En chaque instant, pense à cet avenir. À cet avenir qui te fera rencontrer ton âme sœur. Cette âme sœur qui sera l'antipoison de la douleur qui hante ton cœur. Cette âme sœur qui t'aimera pour ce que t'es et pas pour ce que t'as. Cette âme sœur qui sera le vêtement qui réchauffera ton cœur. Et tu seras le vêtement de son cœur. Tu dois avoir confiance en son existence. Fais preuve de patience. Pas la patience de ceux qui subissent, non. La patience de ceux qui agissent. De ceux qui veulent être prêts le jour de la rencontre avec leur âme sœur. Alors ne perds pas ton temps à pleurer tes histoires du passé. Parce que ce n'est pas la fin d'une histoire, c'est le début de ton apprentissage. Ton apprentissage de l'amour véritable.